ti kuću bre, mater, nema bre, ti pucam bre u glavu, bre, ostako bre, jedna. Šta me snimaš bre, tukaj šminke sam bre, budalo jedno bre. Posle puštate u novine pevačice, lake, lake bre. Šta bre? Šta bre mislite vi bre, alo bre, novine, ne p***a materina bre. Nemoj da vam pucam bre u glavu, šta ti misliš ti bre, ves bre. Pogledaj se stoko koliko imaš kilograme p***a ti materina bre.